Sinamari phaijaha. Aro ang tongnai tongha. MLA school o sokso bar pha ang yaphar tongo aro bo. Je kunu yaphang khala khala mano. Ang phano aro tong si ang ya kare jokhan ta ang ya dalo ha ke. Hano twiphang twi be tongphinai ba, bung se kokni tongo ba hiye, bung asroi labe, yak yok thang ha khlai hiye, khaijak se. Tini saja kaham joto takhurokno bo. Kunu dabil dasa maini, dabil dasa abo bekhe mainai, aro thangkhe mainai, aro thangya khe maiya, abono kok khatungwi phaijaya. Joto thangha lamano hinlainai hinse tongma phaio. Yapha, yapha, khorok bai, yapha, khorok dei. Tini khatungjaknai kok norok nugwi tongkhna aro chini thani jotowi 45 23 family ni 45 voter tini Kakrasora Village Committee ni bisingo 11 Maharani Pur Teliamura ADC constituency ni bisingo khopjaknai Kakrasora ADC village o CPIM yakarwi panch family tai BJP yakarwi 18 family chini Tipra Motha o tini joining ni kaisa program Khutung, Gunda tai Rignai yapharmung ni panda o borok chwng bai phainani hinwi swmai tang phainani bagwi phai sokphaikha. Chini takhuk Tarajoy Riyang ni nok khoroknwi, Saniram Riyang ni nukhungni khoroknwi, Bibonjoy ni nok khoroknwi, Sundori ni khoroknwi, Kaijaram ni khoroknwi, Jari Nabati ni khoroknwi, Narja Bharti ni khoroknwi, Kumar Singh ni khoroknwi, Adai Ham ni khoroknwi, Chusarai ni khoroknwi, Sundari khoroksa, Naisingti Jamatia ni khoroktham, Promila ni khoroktham, Nirmola nukhungni khoroknwi, Aina Rung Riyang ni khoroknwi, Boloti Riyang ni khoroknwi, Norajoy Riyang nukhungni khoroknwi, Punyati nukhungni khoroksa, Dulpoti ni khoroknwi, Kalendro ni khoroknwi, Nijerang ni khoroknwi tai Komendro Riyang ni khoroknwi tai Upendro nukhungni khoroknwi jotoi CPM ni panch family, BJP ni 18 family, 23 family ni 45 voter tini Tipra Motha o borok phainani gosema bai Maharaja ni loge, thansa ni loge phaima bai borokno chwng kha bai khu bai lamsao borokni sukhe dukhe Tipra Motha bai borok tongnai, chwngbo Tipra Motha bo Maharaja bo chini o tini phainai lukurok bai tongnai. Aboni bagwi chwng joto phainai rokno khapangni hamjakma tei chubai yapharwi chini Tipra Motha o bana romriwi chwng borokno lamsoklaio. Chwng tamo pal pal khe slogan khlainai. Tipra Motha ki! Maharaja ki! Bubagra ki!